iti tunggal pitik ki puso. Kadagurura nga istorya. Welcome iti detay programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulim masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Apayan, friend. Nagunagmutan na itaasin naay mo. Parikot ko nga ron no kasano ngay pakada ka ni Victi Plano ta. Nalakalaang da ita. Kasano? Basta, ipagnamlatan da kiti requirements mo, adina mo. Aniya? Into na ang employer mo, isunton ti panang ibaga. Adan to pa'y aya maaramidan na. Sa bagay. Saan ka ngagdanag? Kas itinagtulagan ta. Pautangan ka pailaang iti gastusom nga agilakan. May sapay dayta. Amang ano sa balin tukid din ti atapan na no kanayo nagpakada o no pumanaw di balay. Nalakalaang dayta. Di ibagam nga na panam, winuna pananta. Sige. Hasta nga rod, Mare. Agyaman na kititulong mo, ha? Wan, anyat. Sa bagay. Talaga kayat ko ti makadanon iti sa balya pagilyan. Kan matulungak ni Vic amanggad para ti agad-adal pa ilang anak mi. Tinsamat langan balasang yun agad-adal. Wan, nagdakkel ti magastos na itinala na kurso. Anyat alalaan na aya. Nursing. Kat amamatan no kasano kadakkel ti magastos iti dayta a kurso. Saan ko kumangay baga dayto nga makonsensya akto matlaan. Oh, anya dayta? Kayat ko ti agabroad. Anya? Agabrod ka, Linda? Wan, arapahap ko dayta. Kan kayat ka tulungan para ti panagadal ni Janice. Saan tayo pa'y matalimangan anangan? Nga uray dakkel ti paggasgastusan ni Janice. Uray kaskasano, at damat maitultulong ni Aldrin. Kung tintukan, iti dayta ataray ti kasasaan ti biyak mo? Linda, sursuruan tayo kumatimapnag. When makontento ti adda kada tayo. No kasta ti prinsipyom saan kanyak. Ti kayat ko. Makarik na tayo mo't kuma iti ures ang kabasit a ginawa. Nangrunakan ka. Linda, Maawatan na kuma. Wan. At ang trabaho ni Aldrin kat makatulungan. Ngayon para kanyak. Saan na nga obligasyon ti mang paadal ka dagiti kakabsat na o iti kabsat na. Ta obligasyon ta daytaan naganak. Anak na umanugot nga umadayo ni Nana ang ading ko. Uray siya ka. Ang kasi kakano tiga po na. Akayat na timapan iti sa bali a pagilyan. Anya? Ay, saan ko akayat nga umadayo ni Nanang? Uray saan ako na makadal, nuday katirason nga umadayo. Ay, oray ni Tatang. Saan na akayat? Anya amatan ni Nanang? Anya't makapampanunutan na iti dayta. Ay, amok pa yan. Kasaritak ni Nanang. Saan ko akayat nga umadayo, Manong? Saan ko akayat, Nanang? Uray saan ako na makaadal? Saan nyo nga minamaawatan ti planok? Makapakonsensya kayo, mat. Siya pa'y kitintirason nga umadayo kayo. Kaya't ko lang ti makatulong iti amayo. Saan nabali na makapagturpos kan agawid akon? Anya? Dua atawan langan ti kursom, saan ka di? Uwan. O, no kastarod. Dua atawan ko mo ti Jay. Ay, kumamaawatan nak, Janice. Kaya't ko nga dawat pasat ko ti baligim. Saan nabalikan manong Aldrin? Tandang trabaho na. Unayin ang nagrigat ti lugan na. Nagrigat ti agunay iti paglugan na.
Ni Nanang. Isumat na agga po iti opisina ti may sa recruitment agency. Anya ti kaya ta sa wanda ito eh? Intuloy ka dilata ni Nanang di nag-apply? Nga uray no saan kami nga umanamong nga abroad? Ni Manong Adri, iso na ito'y umawawag. Hello, Manong? Ayan mo ka din, ading. Saan ka kadipay analpas iti Jotim? Rimuara kon Manong. Agur urayak iti pagluganak nga gawid. Apay ka di? Gaputasan ko nasangpatan ni Nanang iti agabuak iti baybay ang nagkalap. Anya? Napanak kami nagsigay na barang ada presko si tatayo. Dinamag ko kani tatang no sa dino tinapanan na. Kat ko na hanapan ijay ayandaan ti Milba. Anya nga ro ti problema? Napanag ijay ayandaan ti Milba. Tanagorder idi makatapuga kiti taaw. Kasta? Wan, amumatan. Noan sarak ko iti trabaho, mapanag agsigay. Amok Manong. Taawan masayang nga oras kan ka. Wan ading. Ngam, awan mo't tao ijay balay da. Pati ni Nanang, awan mo't ijay. Kahit nasa wan, inulbodan ni Nanang ni Tatang. Adan to ibagak no sumangpatak Manong. Sige, kastapay. Taadan di pa pagluganak. Bye! Oh, imuno na ka pa'y na nakasangpat ngam ni Nanang mo, Janice. Ha? Awan pa'y ni Nanang, Tatang? Ya kamutihan na. Kako naman ti kabsat mo nga awan ni Jayan Damelg ba? Tatang, ada ibagak kada kayo. Di yun to kumaungungtan ni Nanang inton sumangpat. Oh, anya ti ibagam, Janice. May papankadikan Nanang mo? Uwan, Tatang. Iti panaguro-uray ko ti pagluganak ajip nga agawid. Nakitak ni Nanang iti kabisera. Anagga po iti may sa recruitment agency. Anya? Kadwa na ni Auntie Melba, Tatang. No kasta, intuloy latan ni Nanang mo tinag-apply. Nga uray saan tayo akayat nga gabrad. Damagan tayon to kan kwa na dayta intong sumangpat, Tatang. Talaga nga'y pilit na ti kayat na. Uray na pintas ti gandat na. Taisot imbaga na kanyak idi kinasarita. Saan ko akayat nga umadayo iti din na tayo ni Nanang. Janice, anak. Uray saan ako na makaturpos. Nulakit dita saan nga umadayo ni Nanang. Ay, Mabuteng ang Tatang. Amangan no saan ton nga agsubli ni Nanang iti din na tayo. nasaya at tadimteng kan, Linda. Apay akas tati panangkitam kanyak. Inururay mo ka diti sa sangpet ko, tada ibagam. Sa dino at talaga tinaggapwan. Iti impakadakkan ka itay. Itay umalati wa kadamari Melba. Wen, mabalin ngagpaiso dayta. Ngem adda na pananyukan, Melba. Ay, awan. Asino dag ko na nga tanapanan mi? Nagsarsarita kami laeng iti balayda. Saan kayo nga agulbod, Nanang? Nakita kayo kini Auntie Melba ijay kabisera. Anagga po kayo iti may sa recruitment agency. Anya? Ita, sungbatam ti saludsodakken ka, Linda. Intuloy mo ka di tinag-apply iji abroad, ha? Ah? Eh, Sumungpat ka! Nikot! Apay adin ka agad nakastangay? Sungbatay niyo ti damdamagan ni Tata. Ala, wang! Wang! Ituloy ko, da kami kin Melba. Kunak tupay kat. Apay nga intuloy mo! Idin to tasanta ka lang arudan apalubusan o madayo! Gaputa kayat ko nga glupos ti panagbiag tayo. Kayat ko makaturpos ka ti panagadal mo, Janice. Ngem di ka mailiw amang panaw kada kami kasta, ha? Usak! Ibturak ti sakit ti mayadayo kada kayo. Tapno rumang ay meten ti biag tayo. Sandak ka di ama awata? Ay,
Di ka di umay uminom ti arak ti Renantam nga imay dito'y balay. Sika, Bek. Wen tatang. Tanasakit una tinakam ko iti asawak. Gapo iti panangipapilit na iti kayat na. Ay, pabos uyam no kayat na ti agaprod. Ngam, asino pa yung haron ti kadwak amang kita kadag iti anak mi. No umadayo tatang. Dadakil damutan. Baron ni Aldrin. Kan balasang mutan ni Janice. Ada pa yung trabaho na. Uray pa'y tatang. Di pa nakailam. Wano ili mula ang ti amok. Adi mo pang palubusan iti asawang Bek. Ngam husto ni Linda. Apara kada kayo matla amin. Apa nagsakripisyo na nga umadayaw. Anusan mitirigat tatang. Ti masakbayan dagiti anak yaw ti pampanudutan na. Nang runa ken Janice. Ne, saan pa'y anak katurpaus? Iswa palubusam ken suportaram di asawam. Na, ay saus. Ay, Kasla madudog tiritnak. At ti asawak ti agsakripisyo nga umadayo. ay adakin ka no si kati agabrod. Ngam no siya ti umadayo, ang mga no ad-adan nga agrigat ti pamilyak. Anya, Diyak kayat ti agabrod tatang. Kay kayat ko langan ti agtalon kan agkalap ngam ti umadayo. kas itinakunak palubusam. Saan mo't asik at mangibabaon kan kuana? Do marigatan man ijay, awanin basol mo. Saan ama sidir ti konsensyam? Anya nga ron ti aramidan tama nung. Kasarita ta ni nanang. Barang no malukoy ta ding. Anya mat gaminan ni nanak. No anya lati mapampanunod na. Ay, un nga rod. Uray kas ano. Kat maibirbirukan mat ni tatang tigastusok iti panagadal ko. Saan lakit di amatadaal dagiti pagay na. Kun naggagat pa yung agkalap. Isumat. Ay, sige ading. Kasautaan na sayat ni nanang. Apay ngamin nga ipilit yung lapta ti kayat yung nanang. E din to ta di kam lang arudon kayat nga gabrod kayo. Da kayo ti pampanunutek. Iso ang nalagip ko. Napanunot ko mati umatayo. Nang runakan ka, Janice. Ado pa'y ti gastuso may ti panaghadal mo. Apay, saan kayo maasyang ti amayo? Nakasauna yung tirigat na. Adan pagtrabahwak nanang. Iso saan to yung atamat nga agbisin? Kaya't ko arumang aymot basit ti panagbiag tayo. Iso kalubusan da ka makigasang gasa ti adayo. Ay, awan ti mabalin mi. No day ti kayat yung nanang. Para kada tayo amin daytoy. Iso asan da kumamutalapdan? Mailiw kaming tulakit din nanang. Italaan nga umadayo kayo iti dan namin. Ay, anya ka deta iliw-iliwon aya. Sana napatagday ta? Ang amuray siyak. Kasta man ti marignak to, sigurado. Nadaakon iti adayo. Ang mag-inanos tayo Awan ading. Saan ta malapdan ni nanang? Anya nga ron mano. Saan na tayo sa napatpat ganin nanang? Saan man nakasta ti sawon, Janice? Saan kayo ang makawawan? Anayin pusok. Anay, nasam na launay. Oh, Naparto naparto si Mangkot. Nyagapan na amom Linda. Si katiga puna nagbartekak. Saan mo lata maaklon di pa nagabrod ko? Kapot ajak kayat nga umadayo ka.
Ayatan ka unay, bakit? Isu, adi mo ka man patuluyin ti agabroad. Day talat pampanunutom nga minkat. Palubusan na kuma. Uri kat, do atawan lang mat kontrata. Kasano nga raw dan, no maganhasam to ti agtrabaho. Iti papanam. Kat irinyom ti kontrata. Di pa kat nakabaybayagan na saan tangagdan na kinagkita. Day talat din na ti amom. Kaya't mo manan ti agpotot. Iso nga raw, dajak kayat nga umadayo ka, Linda, bakit? Bakit ako, nanya? Agsikog ka pa'y. Ubing ka pa'y, mat. Day talat pa nagsikog-sikog. Mabuti nga kung nagsikog pay. Nasurugan ako rin, tak. kung- Ipatay kong tupay kat nga tan, o ganakak pay. Kung kunamlang dayta. Adun to pa'y di tati bakbakat gamit isika nga magsikog damit. Iso ang mabalin ka pala. Day talat ka iti panunot mo. Di ba kahit nga gabrudak ta, sikogan na kasta. Anya nga katula kita sa mo na ya. Ito nga rod ti kayat ko. Naimbag man, tanakaalado kayo apawk. Ay na, talaga anay kayo na balasang baraw. Lolo? Lolo, ada parikot mi. Kada kayo langan ti maudi anam nama mi. Ay, anya dayta. Kwarta? Ay, ada pa'y matkit ti basit anabati iti pinsyon kaw. Saan akwarta, Lolo? Uwan, Lolo. Sa bali atulong ti masapol mi. Ay, ket, anya nga raw. Da kayo kumati makisarita ken nanang. Adinan patuloyan ti umadayo, amanggad, Lolo. Ay, nasa ukanya ko ni tatang Yudayta. Ngumtim ako nakapawk. Palugodan niyo ti inayaw. Ha? Isaw ti agragot nga umadayaw. Ngam, agpaay ka na kayo dayta. Nangrunakin ka dyan, Ace. Amok, amabayag ka pa'y amakaturpaus. Ket masan kayo kuma iti amayaw. Lolo? Padag ko na ket madairan nyo ti iliw yu ken kuana. Ken baawatak. Nga italaeng nga umadayo ti inayo iti dinayaw. Pudno dayta, Lolo. At damat ng trabaho. Uray kas ano, makatulong akmatan. Ay, apawk. Nanakam kayon. Ket maawatan nyo siguro ba ti imbagak. Tadinaw ti ayan jay asawam, Linda. Matmaturo kan tatang. Binartat yumot ngamin. Ay, nagbidot ka. Dinilaw ko. Imbagan asikati gapo na. Gapo ta kaluksaw naklao na yan. Gapo iti plano ka pa nag-abroad. Pinagbaga akmet apalubusan na ka nga agabroad. Ngam kaslamat ubing abasait ama iliw kanaw. Gapo tay ayatin na kano tatang. Di talang ti gapo na, di nakayat nga madayo ak. Malala. Baring no maamiris ng tumutlaang para iti masakbayan dagiti anak yaw ti adayaw. Nang runakin dyanes, adi ba'y nakaturpos iti kurso na. Iso ti kanayin kung may bagbagakan ko na day tatang. Ngantay ko na yun kasla ubing, yan hakyo. Saan na makauawat? Malala. Bayam, padasat abagbagaan tumanan. Sige man tatang. Dila iliw na ti bagbagana. Nalpasan na kiti papeles ko. Naipatulod pa yan iti agbalin nga employer ko. Ay kasta ka day. Wan tatang. Nung sumang pa di working visa, kan plane ticket ko, ag-flight akon. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo,
Di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Waning mabalin tayo, Manong. Saan tayo namanapdan ni Nanang? Kinasarita pa yan ni Lolo. Nang nagmumati ko, Nana. Ay, anya nga rod ngay. Isu Numaminsan, Manong. Adamat punto ni Nanang. Marigregatan ni Tatang. Kung saan adakas natulungan ni Nanang. makatulong ako mamat kat. Awan pa'y mo't asawak. Awan pa'y biyagak. Isu makatulong ak iti panagadal mo. Ngam husto timbaga ni Nanang iti naminsan anak sarsarita kami. Saan mo ka nga obligasyon akabsat ko timang paadal kanya. Tano adanas kan nga isa ganaam, kitag balinto ang pamilya. Ading, Uri kas anong, adamot pride ni Nanang sa bagay Isu tangay adalitan. Nang runak at mauray laangan ti working visa kan plane ticket na. Agpalaitan. Tatang, nakaidasar ni Nanangan. Intay manganan. Saan ako namang malam? Anya? Kat ko na ni Nanang, asaan kayo anangal daw? So di kay manin mang malam? Saan ka mabisin? Kanibaon mo tuman dito ni Aldrin. Tadaman ibagat kan kwa na. Simangon iti komedor, Tatang. Di manong mo, ayan na. At ako mapangibaunak kan kwa na biit. Pangibaunan nyo kan kwa na aya, Tatang. Agpagatangak man iti arak. Anya? Uminom kayo manan? Nasaysaya at itati arak nga ipaunag ko ng taraon. Tatang, awatin nyo kumanti pa nag-abroad ni Nanang. Nang runa kat kailangan ticket na kano ti orayan na. Natangkan ti pakinakam ni Nanang yung umadayo. Idi kat nagkadkadakmat nga umadayo ni Nanang. Ngam ka puta agpilit lata. Isuan, napanunot may kinimanong. Ang suportaran milangan ti kayat na nga agabroad. Dahil dati pang pilawak kada kayo nga kabsat. Taad-ad da pinatangkan nyo ti pakinakam na. Gapo iti anugot yung umadayo. Awan ti mabalang tayo, Tatang. Tanalpasan anak apply. So nga awaten kan suportaran tayo kuman ti desisyon ni Nanang. Arak manen ti sangsangwam. Maliwayam paya pasayakan wenno padano man dagiti pagay mau. Saamat nga ta matikag tatang. Ay nabik. Awanen mabalin mo. Daal daw langan ti mauray. Agplaytan ti ay asawam. Pero harod tatang. Kaya't namit nga ro, ti makatulong ken ka. Isu apalugodam. Kanya pa nga rod. Gamjak may liwiliwag ti sakit tinakam ko. Ay, kung kabailan dagiti anak mo nga ibturan ti iliw da. Saan mo kit din nakabailan? Isadeng mo daytan panaginom mo iti arak. Tawan maitulong dayta. Tatang. Dadailan na laeng ti salunat mo. Hello, Melba. Nakaawag ka man? Ay, good news, Mare. Oh? At danti plane ticket ta. Adak, ito dito yung agency. Ay, nagsayatan. O di, ag-flight tanto nga rodan. Awan, at dan schedule ti flight ta. So, arog yaman ngayon pakita kiti alam abado. Tapos saan ka maapura? Sige, Mare. Inak to gumatangan iti maletak. Sige nga, Rod. Kastapay. Bye. Bye! Kamaud siya na. Ag-flight kami matlangan ka ni Mari Melba. Vic! Oh. Apay, anya ti bagang tagas taon na iti daras mo ngay masidag ka niya. At dati plane ticket me ka ni Melba. Ag-flight kami no may alawas. Anya? Bumadayo ka? Katuan! Si Kanton ti makamo kadagiti anak ta. Linda. Kaslaman na dingitan ak.
Saan mo apagladingitan dayta? Agian nanos tayo. Linda, bakit? Hmm. Agan-anad kanto kuma iti papanam. Di mo baybayan ti bagyo. Wan, di nakadi pa kadanagan. Kan oray si ka. Isardeng mo matanti ka na panagin inom mo iti arak. Tawan maitid na anasaya at iti bagim. Dadaalan na lang ti salon at mo. Ay, babit laang. Umaya kon. Agyaman nagtanadahanon kayo matlaang tatang. Baik. Ada ka di ibagam ta nakaumay ka. Wanaw, umay ka kadimanan agbartag. Saan tatang? Nangaron ti gagaram. Umayak ko maumutang iti kwartayo. Pag-flight ko ti manugang yun ton lawas na. Adan pa yung ticket na tatang. Anya? Ay, ay mapantaon. Ay, nagsaya at ano kasta. Taguray ka. Ay, anong nga rin ti umay mo utangan na kwarta? Kaya't ko akabaro amin ti kawas ti asawa kang itugot na ijabrod tatang. Isot ipangigatan iti utangak kada kayo kwarta. Ha? ay, kat mayat Ay, manong nga rin ti utangan. Mabalin siguro ti 8,000 tatang. Ay, anayo kun adismail. 8,000 tulatan itad mo into nagbayad ka. Tatulong kumutan iti asawam jay 2,000. Ay, Kaya manak tatang. Nakasaysaya at kayo unay kada kami. ay, kan ikararagyo. Anasaya at kumalaeng ti pagtungpalan ti asawam ijay. Wen tatang. Adda ditan, bake. Iso nga awatin yon. Nga agin na dayo kayo. O Aldrin, apay may kulkulan ka. Ay, gaputa. Kasla madimot ang tirik na kiti pa nakamo. Ngayon ton lawas nun ti pa nag-flight yun, nanay. Anak, saan kay ko mga gliday iti adayok? No agbarbartek ti amayo no awanak ton iti denayo. Di kay bumdeng amang palagip kan kwa na. Day tangarot ti pagdanagak ita, nanang. Tamang ano, tintulatan arak ti sangsangun na ton awan kayo. Tawan kat manaknakam na ti amayo ano kasta. Ay, imbagak meten. Sa imbagak meten kinapong abagbagaan na ti amayo. Amang ano maisungsong la ka na yun iti inom. Saan ada kami ti pampanunuton nyo? Nadakay ton ijay, nanang. Ken anadan nyo kumatibagiyo. Tamang ano agsakit kayo. Didak pa kadanagan. Sana pali, adaman yan ti Melba katwak. Ay, wan, nanang. Ngam, maikawa kami tulakit di iti kaawan nyo. Ay, anak, Ngam, kasi ti kunayo. Agiin nanos tayo. oh, anya da kita yung sangpot mo. Kita ang manuan niya dagit ha. Parang magustom amin. Anya da kita, aya. Di mata nga kadagit itugot mo. Ni, Saan ka ni inayaban ang nagpili? Taamangan mo di mo kayat nga ikatangan ka. Iso ang nagnaknaka maklat na naging matang kadagit tinamnama akayat mo abado. agyaman na ka. O, anya. Kayat mo lang dagit ha? Awan, naglaing ka na nagpili, di may bagay kanyak. Alam maguri ka. Nangalaan may tinggatang mo kadagito eh. mo tangak kang tatang. Anya? 8,000 timbagak. Ngam 10,000 tintad na. Tatulong na kanumatin kan kadya 2,000. Talaga nasayat ni tatang. Ala, sana bali. Agsubadak to kan kuha na hinton adda ako na di abroad. Saan mo paila nga panunutan dahi ta bakit? Tinapatag, nasaya at ipagtungpala mi jay. Kat nasaya at dagiti agbalin nga amom. Wen, dayta ti kapatgan. Idaw-dawat tayo asa anak ko mamaipada kadagiti nagbalin nga OFW ana uyong ti amo da. Numarigatan ka, di agawid ka laingan. Ay, saan mo't siguro? Di ba kat sayang yung tinagastos ko nag-apply no agawid akmat la adagos. Kanya nga rod nga iti mabalin. Awan.
Yung nairwama kiti nadagsan na trabaho. Iso ka ba alaklakit di? Nay, payakas ta tila nga yung agkabsat. Agpamanila ni nanang inton rabi, lolo. Dua taon na saan miya makita ni nanang, lolo. Kasta nga rod, lolo. Ay na, anyalakit tindag ito'y apok aya. Nadaras laing ti panagtulid ti Aldaw. Ay, di lang mabinadaw, ngaglabas ti Aldaw. Lolo, Kin may isa, naduras itan ti siyensya, ti teknolohiya. Pudnumot kit di, lolo. Addan cellphone. Kan mabalinan ang makita ti kasarita mi ti bangir nga ungto. Ay, iso nga raw. Iso adi kay tunay maikawa, iti kadan ni nanang yaw, iti sabali apagilyan. Uno, adayaw, alugar. Ay, may isa kamot asanuaw, beg. Kas kamot lang nagminasayan. Tatang, agpamanilan ni Linda inton rabi. Kasmat la sa anin nga agsubli di asawam iti dayta alangam. Itala amaya dayo ni Linda kada kami ti mabayag tatang. Ken mapampay ti balasyo taaw. Naimbag ko malaang lumanilaw nga Pilipinas lang ti papanan. Ay, anya nga raw da. Awatam laengen nga agiin na dayo kayo. Wala na tatang. Anyapay nga rod. here we are, friend. Adatan iti Singapore Airport. Wow, nagpintasan, Melba. Uwan, kan may sa kadagiti kadalusan apagilian kan airport daytoy. Kasta ka di? Akat anya itan. Orayan pati mangsukon kadata. Kasta ka di. Awan rumbang apagdanagam. Taagkayam ti amom kan ti amom. Kasta? Isumat ti bagaday di opisina ti agency. Okay. Nasayat nga ron no kasta. Saan ta maikawa? Day talaang. Ta sa bali a building tayan ti kondo ti amom kan ti amom. Ay kat nasaya at laro na kasta bakit? Nakasangpat kayo dito anapi ha? Juan, Ayan yung aro din. adda kami pa lang dito airport. Urayan mi ti mangsukon kada kami kan ni Marimel ba? No kasta adda kayo pala dito? Kung naklano nakadanon kayo ni ti balay ti amo yo. Saan pa'y ngam umay ka nun? O sige, kasta pa'y. Bye. Bye bakit? Ay, agyaman nak. Nakagtangda ijay nga awan da ka sana pagtangda. Nasaya at meron no kasta tatang. Wen anak, ket kasla pagdaritmat. Abdan iti balasi tao ni nanang yo. Uwan nga ron tatang. Kat itilaangin video ko ti pagkikitaan tayo. Wen nga rod. Mabayag adi makasangpat ni nanang. Dua atawan. Wen nga rod, Janice. Pumakat makasangpat to na graduation me palubos ti apo. Ay kat depende ano saya atam ti panagadal mo. Kat makaturpos kan iti dayta panawen. Uwan tatang. Promise. Ikarigata. Rombeng laang, Janice. Tapno saan mat amasayang ti bannog kan sakripisyo ti inayo. Balo kaya Australiano ti amok. Duha ti anak na. Nakubid ka no ti asawa na. Ay, saan pa'y matniso tila kay unay? Nasrukla ko rin tana. Barito kan balasitang matang dagiti anak na. Ay, all around ti trabaho dito eh. Adaw mawag. Ni Marimel ba? Oh, hello Marimel ba?
kumusta ka ditan? Okay, Mat. Nasaya ti trabaho. Kanyag may saak ita ditoy. Kasta ka di? Wan. Simrek ti amo kiti opisina na. Kan adamat iti pagadalan ti duang anak da. O anya, magustuhan mo't laing ditoy. Wan. Panagkunak. Awan parikot ko kadagiti amok. Nasingput mo dagiti anak ni boss. Ay, nagasat ka nga rod ah. Ay, agsarag tanto laangan no day of that. Mapantay iti ayuyang dagiti OFW ditoy. Sige, bye. Bye. Bye, Mare. Ay, sapay ko ma. Tanasaya ata ka na yun ti amok. Tapno makapagbayagak dito kan awan ti agbali na parikot ko. Awan mo siguro ti parikot iti sweldo. Kan, anya di ko nana? Addan to kano year-end bonus ko. Basta nagagatak kan nasingputak. Ngam, apay akas chatting adlaw ko ti amok. Iti daw mo pan nakakita na kanyak. Kinita na kiti pangato pa baba. Ay, kas lamang rukrukod. Anya nga tati kayat sa hunday dyan. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Hey, kapampanaw laang ni Linda ngam anak-adako sa anti sinangom. Gaputakas lamarba ti barokong ko. Hindi nagpakada-kada kami, tatang. Ay, na. Mailiw-liwag mong tumot laang. Dan saan nga arak ti solusyon iti iliw mo iti asawam? Nasaysaya at kaing kasikaswan dagiti trabaho iti talo niyo. Kaslasan ko ang mayulo ti agtrabaho, tatang. Ah. Ay kat, napanan nga ron ni Aldrin. Isu tinapan nang kita kadagiti dingon mi, tatang. Ay nabe, mabaybay ampayan dagiti tarakanyaw. Gapulaang iti yadayot ti asawam. Anya dayta? Ah, Kasladyak may liwliwag, tatang. ay saus. Nobak nang kami kuma. Saan kuma na panunot ni Linda ti agabrod? Napartakla nga aglabas ti dua atawan. Iso nga, isardeng mo aginom. Umagawa ka kitday. Tapno masinsumot ti biyagyaw. Hello, Melba. Nakaawag ka man. Kaputa kayat ko ama-amuan, no kasano mo titrato kan kadagiti among friend. Nasaya at da kanyak nang rona ti amok alalaki. Gwapo si ka. Anya? Ay, manuda nga serbiam. Balo ti amok alalaki. Dua ti anak na. Sa ti senior citizen nga ina ti amok alalaki. Upag da amin. Paspasit kayam ti serbiam ngam siyak. Mano ka di man ti amom? Innam da. Dagiti agasawa nga amok. Dua ti anak da, kan dagiti naganak ti amok ka babae. Ore ano nasaya at damot kan ka? Nasaya at dama. Ala, sapay ko mga rod ta saan nga agbaloy ti kinasaya at dagiti amo ta. Dahil tamot ti daw-dawat ko, friend. O sige, tani maturog akon. Masapa ang agriing inton bigat. Baliwan ng tumanan ti agsarita. Bye! Hello, bakit? Kumusta kan? Kastoy, nasaya at magkata kaas ti apo. Kat ti amom. Nasaya at tinutungtungan nga amo. Ugpat dalaan ng serbiyan. No, nagsaya atin no kasta. Wan, iso di nakpampanunutan. Kan, di ka unay at barbartag dita. Wen, saanen? Manmanon nga uminuma kiti arak. Idilangan ka pampanaw mo ti panaginom ko iti nalaos. Naglagi pam, at tinalaos apa naginom iti arak at bangtad iti sakit. Wen, saan ka madanhagan?
kat kumusta nga rin dagiti anak tan? Kaasi ti Apo, kat nasaya at dalat tamat Kat kumusta? Masansan ka di ba't lang ti papa ni Aldrin iti taaw? Sigay? Uwan bakit? Kasi di kalman, aduman ang tinakalapan na. Nasayaat. Nalay nagkalap ni Aldrin. Libre ti si Dayo. Awan kanila ako mi matidaduma, napyala para gastos mi. Di nga rin Janice, kumusta mat? Masansan nga overtime iti panag-duty na. Ngamin, madamat internship na, kas nurse iti hospital. Kitaan naman lang nga ati salon at na. Uwan, awan parikot bakit? Ngala agan-anan kayo lang nita. Para makaipatuludak to, niton lawas na iti allowance yo. O sige, bye. Bye. Ay, naimbaglangan tadda cellphone. Oray kas ano, maup-up ti iliw mi iti tunggal maysa. Tatang, imawag kanyak di manugang yo. Yan nga ron ti kunana. Dayjay, nasayaat ka numat dagiti amo na. Ay, ay nagsaya at nukas ta. Kunana pa'y abarang no makaipatulod to kanun no lawas na ti allowance mi. Bakit di dakkel ita ka badangam di asawam. Well, tatang, hanggang adalat tamat adag iti gundaway ka iloy ko ti asawak. Ay kat siyempre gapo ta asawam. Hanggang ano sam at iliw mo kinkwana. Ta para iti pagsayaatan yung matlaeng ti panagsakripisyo na nga imadayaw. Apay nga takas ka, sa pali di pa nagkitkita kanyak ti amo kalalaki. Nagkapumat. Madala nga na. Awan nga plano na ang mga asawa manan. Iti pan nakabalo na. Sa bagay. Mabalin pa ang mga asawa. Saan pa'y mag-isot lakay? Sigurado makaputot pa'y mag. Noda pa'y panggap na. Kanya nga tamad klase ti babae ti kayat ng asawaan. Imposible matakas kanya kadaan asawa nakatulong aklaan pa'y. Tila mo pang panunod ko. Tuloy ko man lang ti trabaho. Ang mga noong panakpay ti amo. Sapay sa bali ti panagkita na kanya. Kumusta kan, friend? Ay na, mayat man ti panagranata dito'y parke. Gaputa day off ko mat ita. Iso nga mayak mat ang relax Kumusta amat nga raw dagiti amaw? Ay, saan mo't ang nagbaliw ti kinasaya at da kanyak? Ay, mayat Oray siya, nasaya at latta kanyak dagiti amok. Nukas kasano, ang mga no umanugutak no ibagada nga irinyok ti kontrata. Anya? Di, saan ka nga bakasyon di Pilipinas? Kalpasan ti do atawan na kontratan. Uwan mare, mabiit lang ti upat atawan a panagyan ko dito'y nukas pangariga. Hello, Linda bakit? Apay ngay mawag ka? Gaputa na ipatulog ko ti muna asweldok. Kaalaan ni Trinitans. Kitaan ti cellphone mo, ti control number na. Agyaman ak bakit? Manong aron tim patulod mo? 20,000. Ne, nagdakkelin. Ibatik ti daduma. Tadamot ininutag abayadan nga utang ko kini Melba. Sige nga Rod, uray tagkit kita kayo mat kini Melba dita. Inutam na tanabayadan tinaalam ken ko ana kwarta ginastos mo nag-abroad. Wan. O sige nga Rodan, kastan, bye. Bye, bakit? Ay, gusto ba't kat din ni tatang? Dakkel ti may tulong ni Linda. Bayat ti kaadda na ijay. Sa anak unay nga agparikot no kasapulan ni Janice ti kwarta. How are you, Linda? Kumusta kan? Nasayat matlata, sir. Saan ka kadiya marigatan iti trabahom ditoy? Saan mat, sir? Oh, nasaya at nga rod no kasta. Adda ka di bagayo, sir?
Mano ka din titawan mo? Ha? Nasaro ka 40 years old, sir. Oo, kasta ka di. Langam ti agtawan iti nasurok laeng at 30. Saan mat, sir? Podno ti bagak. Mano ti anak mo ako nam? Lalaki kan babae. Oh, I see. Amom ka di asipod nabalo ak. 3 years ago, pulos asa anak kun anagasem iti babae. Kasta ka di, sir? Ubing kayo pa mat, sir. Mano matitawan yon? Nasurok lang nga 40. Ras makita mat. Teenager pala ang dagiti tuwang anak mi ti day di Margareta. Anya matim patay da di asawa yo, sir. Natay iti COVID. May isang amin nurse. Kat awan ka din ti plano yung mga asawa manan, sir. Idi, gamita awanan. Angem among kadi, akasla natignay manan triknak. Bilang mga asawa akmanan, Linda, kaskan ka ti kayat ko. Anya? Oh, Janice, Adrin, adan kwarta tayo anak ko. Nagipatulungan ni nanang yo. Ha? Agpay sa tatan? Manatin patulod na. 20,000 pesos. Nagdakkelan. Impatulod ng samat amin ang tisweldo na. Saan? Tanang ibat iti pagbayad na kan Antiyo Amelba. Ay, mayat tatang. Tain-inutan na abaydan ti ginastos na anag abroad. Wen anak. Anya nga ti pangigatangan tayo iti kwarta, tatang. Ti 10,000 katigatan ko iti abono. Kat tinabati a 10,000 para gasto tayo mata anak ko. Makita yo tata. Di mayat na nag-abroad ni nanang. Dakkel apakalag-anan tayo ti sweldo ni nanang. Ay, sana sumina iti panunot ko tinaibag ka ni Mr. Anderson kanyak. Dakkel ti kay papanan tinaibag ka na. Ag gusto kanyak ti amo. Namamangano na iturong laan kanyak ti imatang na. Gapo iti pan nakalaglagit na iti asawa na. Tasa na may libak, ubing pa'y mo. Nasurok lang ang apulo na. Mabalin na pa iti mga asawa no kayat na. Ne, mare. Apay asiriring ka pa'y lagit ha. Saan nakarda makaturog? Ada ka di parikot mo? Saan mo ta maibilang ang parikot na ito eh? Saan lang amin asumina iti panunot ko? Di, anya? Di amok, ni Mr. Anderson. Nga pa'y. Anya ti parikot mo kan kwa na? Adang amin na ibaga na kanya, kat maawatak ti kayat na asawan. Anya nga min, ti imbaga na Kayat na kanupay ti mga asawa, ano kas kanyak ti asawaan na. Anya? Wan, Ay sus, kita Laglagi pam ti pamilya mi di Pilipinas. wan, di kag danag. Ngam no bilang, maliklikak nga ta ni Mr. Anderson? Anya? Kung saan nga ang ganad ni Linda? Ay, amangan no mailawan. Nanabali ti amo na, tabalo. Nga misungay. At da pamilya na a pinanawan na iti Pilipinas. Saan arumbang at tutupan na ni Mr. Anderson? Ay, awisag ngagkita kami intong day of me. Kasaritak ana imbag. Hello, Linda. Nakaawag ka man? Maburiburan na ka talaga, friend. Ha? Nga niya ti pakaburi-burang. Ti amok,
Agad ti titid na kanya kamakbakan. Kun dinunusan nakpayan iti naudi pa nagsweldo. Anya? Ay, mayat man. Ngam ti pakaburbur siya ket ti masansan pa nang kita na kanya. May salaang ti kayat asawan dayta. Nang runa ket kunam akayat na ti mga sawa manen no kasken ka. Dayta nga rod ket madandanaganag. Inton day opta. Agkita taman iti parke. Kayat ka makasarita na sayaat. O sige, tani, makariribok mo tayo ito eh. Umuna-unay, friend. Panunutom ti pamilyam nga dayjay Pilipinas. Juan, Sige. Agsarita tanto a husto no day opta. Bye. Kumusta kayo matan, apaw? Nasayaat kami mat, lolo. Da kayo? Awan parikot kanyak. Nasaya at aklata. Awen gayam, lolo. Atoy. Ada regalok kata kayo. Nay, anya na ito yaw awat mo kanyak, Janais. Bado yo, lolo. Tapno ada usarin nyo, inton inkay makimisa. Anya. Ay sus, anyan. Nagdungotoy apo ko kaon. Uwan mat lolo. Ngamin kat nagimbag kayo kada kami. Apay, nagpawit ka di manan ni nanang yaw. Idi napanalawas, lolo. Alakit, nasaya at nukasta. Angam ti maibalakad ko kada kayo. Agimpad kayo. Saan aga po tadakkel ti maipawpawit ti nanang yaw kat komporme latitan ti katkatangan yaw. Uwan, lolo. Dagiti laang importante ken priority tigat katangan mi. Nasaya at nga raw. Ken agornong kayo para iti masakbayan. Saan tayo laang amaw? Noan niya dagiti dumteng adi tayo namnamaan. Apakasapulan iti kwarta. Aldrin, anak. Oh, apay tatang. Anya ti iba kayo. Tatas taon na iti partak yung ay masidag kanya. Nagpatulod manem ni nanang yu iti kwarta, anak. Anya? Kat, no idi lang lawas na nagpatulod. Nagpatulod manan tatang? Wen anak, kanayon nga da sideline ni nanang iyo. Iso a kanayon ti panagpawit na. Nagsayat kit din ta naka-abroad ni nanang. Wen anak ko, ngam saan tayo agaston itati impatulod na. Ibangko tayo, tapno at damat mako na nga ornong ni nanang iyo. Wan tatang. No anya la dagiti priority a kasapulan tayo. Isulaang ti paggastusan tayo. Wen, salwadan tayo ti pagrigregatan ni nanang iyo iti adayo. Manong, napanan ni tatang. Apay nga awan dito'y balay. Dapay la iti bangko. Anya? Napanijay bangko? Apay manong? Nagpatulod manan ni nanang iti kwarta. Kat iso dya yung bangko ni tatang. Tapno adamat ka no makunang nga ornong ni nanang. Ay, nagsaya atin day taan na panunot ni tatang, manong. Wanading ko. Tamo na at tunggal sinti mo nga ipatulod ni nanang. Kat bunga tilingat. Kan panagtrabaho na iti abroad. Nabayagan nga arapaap ni nanang. Nga aglupos kumamatan ti biyag tayo, manong. Kat mangrugrugin. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Unay matabayagan ni Linda. Itayak pa'y amang ururay kan guana. Awan matlangan. Yes, Mr. Anderson. Ni Linda. Isunday jay. Agam, apay ang kaduana ti amo na. Si Mina kan guana. Kat napanagtugaw ang nagsigarilyo iti pagtugtugawan. Ren, nabayag ka ka din, mga oray?
Adda may sa nga oras, friend. Hey, tiyan mo kat, saan kan nga umay? Angam, aguray ka. Apay akaduam ti boss mo. Kuang amin. Kaya't nakanumat ti agaliwaksay. Iso nga, dahita, imay ditoy, si Moro. Kasta gayam. Nalaing gayam nga sigarilyo. Wen, agsada nga agsigarilyo, no, mangan kan maturo. Apay, di na nga taam mo? Ama kapadakas ti salon at tinalabas apa nagsigarilyo? Amo na, imposible asaan. Ay, umababalakit di tibiyag na. Isunsapay akasla laklakayanan tilangana. Aniya? Si Kamat, di na ipagbagam. Lor, mano ayat ti sweldo ni Linda. Dako na mapatarimaan nyo ti balayaw. 25,000 kanu ti sweldo na iti kada bulan, tatang. Anya? Hindi. Kat adun samot ti may patpatulod na. Ngam ti imbaga na asweldo na. Wan, tatang. Ado kanu ti sideline na ngamin. Ala, sapay ko ma. Takas tabaraw. Ay, kasla gwa kayo iti asawa. Maborbor siya anak laeng. Gapo ti kinabuslon ang may patpatulod di asawam. Idin tutasan mat unay adakkel ti sweldo na. Itayak pa'y anak kasangpot ito'y balay dagiti amog. Hanggang saan amay waksi? Iti panunot ko tinadlaw ko kadalinda kan Mr. Anderson. Nakaas-asid ang titunggal may sa kadakwanda. Gan, hindi mangan kami. Ay, ang tansakit ti sabali akayat asawon day jay Ang, adakin ko anan nalpas ko magtan abinalakada. No agaramit iti saan nga umno. Ay, basol na. Nilinda ti umawang. Apay nga ta. Hello, friend. Friend. Adagan jak na ibagakan ka. Anya day ta? Agbakasyon kami kada Mr. Anderson di Australia. Kasta ka di? Yun ne. Wan. Gat tila may isang anak na babae ti kadwami. Agbati ti lalaki anak na. Akadwa ti lola na. Ay, imbag man, ta si kati ikuyog na. Mas dawak nga road friend. Tapno makita ka naman ti lugar da. Kasta? Ay na, nagswerte ka. Makadaanon ka ijay. Wan nga road friend. Kasano ka bayag yu ijay? Saan ko nga mo kin ni Mr. Anderson? Kat, amo da ijay Pilipinas na ita. Kwa? Kitaan po no mayawag kumadlaan ka ni Vic kung ano saan. Anya? Gwen friend, panunutag pa yung rumba nga yawag ko ka ni Vic na ito yun no saan. Anya? O sige ha, sika lang ti pangibagbagak kiti da ito kaputa na singad ka kanyag. O sige friend, bye! Bye! Hello, lakay. Wan, iso ngay mawagak. Takagap ka po kiti remittance center. Wan, nalipatuludak man na iti kwartayo. Diyan patulod ko, para allowance yo, kan siyempre.
Para iti pan nakaituloy, iti matartarimaan na balay tayo. Buwan nga rod. Buwan, dahi tati pinampanunot ko. Intun umaya pa nagtutudo, saan to nagtedted na balay tayo. Siyempre, mapatarimaan tayon. Mapanunot mo mat nga taitan. Nagpilpili tak anag-abroad. Di nakpalubusan idi. Sankit din. O, nya nga ita. Di nagdakalagin awa tayo. Namapatarimaan tabalay tayo. Sakbay nga for godak. Ay, damdamagam numanutin patulod ko? Dakal mo't basit lakay. 50,000 pesos laang mat. Ay, dakal unay day taagatat kan. Saan pa'y umunay day taang bayam, agpatuludak tumanan. Un ka di. Ay, un kayam, aday bagak. Agbakasyon ti boss ko, kanti anak na abalasitang, katsyak ti ikuyog da. Agbakasyon kami, di Australia. Un. Ayun gundaway kumatin nga agtor. Makita ko ti Australia. Di ka di matanagan. Akan anadak mat para kada kayo. O sige nga Rodan. Mapanwerwaran, diyan patulod ko, Wan? Okay. Ay, uri mat na kayo dita, gananad kayo. O sige, babayan. Bye-bye. Ay. Nagpatuludak man na niti kwarta. Dakil agad at una yan kinivik tayo tiyahingam. Agpaiso. Nakaipatuludak man iti manong agad tati dya Pilipinas. Yung rumbang ka di tayo tingar aramidag. Kasano nga ta? Anyan to nga ta ti mapasamag. Ay, saan na bali? Saan ko pa ya panunutin da ito? Manong Aldrin, apay maimay-mayang ka. Kaputa, maburbor na kinanang ading ko. Ha? Kanya ti pakaburbur-tsam kan kwa na. Nagdakkel man ang tiim patulod na pang patarimaan kanupay iti balay tayo. Anya nga rin ti pakaburbur-tsam, Manong. Imbaga kano ni nanang, agpatulod tumanan inton lawas na iti 50,000. Anya? Dahil tati pakaburbur tsaak. Ano ka di talaga ti sweldo ni nanang kas katulong? Saan ko mga isot pakaburiburam, Manong? Ada ka no extra work ni Nanang. Saan ka ti mabamban no? Kanayon kadilangan nga da pag sidelinean na? Aldrin, duwatan to na mapanaggatang kadagiti materialis. Wan tatang. Maragsakan ako na yan. Kamaw dyanan na katadamot langan makita arumang ayan ti biyag tayo. Ang mga numabaybayanan ni nanang ti bagina iti abroad tatang. Gaputi sobra kinagagat na. Ay, san na mabaybayan ti bagina. Tayo di na udya, nag-video call kami, kat nalukmag, pimbintas pa ni nanang nyo. Ay nasayat nga rod no kasta tatang. Nagkita kiti bagana nga gabrod. Ngumitakit may ayatanak mo ten iti kada na yabrod. Tamang rugin nga glupos ti biyag tayo. Tatang, Gayam. At dada itay ti bus na ijay Australia. anya? Inkuyog na ka no, ta nagbakasyon da ijay iti amo na. Kasta ka di. Wen, kadwa na ti balasita nga anak ti amo na. Apay ani nanang ti kadwa ti amo na. Saan ati asawa na? Balo ka no gaya mo ti amo na.
Ijay Australia, Dalinda ken Mr. Anderson Sa baling saa talagang daytoyen Saan samat laangan akatulong ti trabaho ni Linda? Narigat matkit iti agatap iti sabali. At tanay baga kanyak ni tatang ko iti mawag. Agpatpatarimaan kano dabik iti balayda. Naistroya kano pa iti tatang ni big ken tatang ko. Akanayon ken dakkel ti ipatpatulod ni Linda kadakwada. Ken linawas pa'y. Ay, madin sa daytoyan. Sapay la kuma. Taagpit tutag. Ay, apo ay, pakawanan na kami. At dakil Linda daytan, no saan ngang panunod. Ang mga nudaktakkel tungam tibagi na tibabawi na. Bilibak matken ka, Linda. Malaksit ang nabayadam aminen nga utang mo kanyang. Madama pa yun nga pagpabalay ka kanaw. Gaputa dahil tati arapa ako. Tirumang ay mati ka sa saan iti biyag, friend. Mayata nagagat ka, friend. Agam adaman damagag. Nakasangpat kayo ka din manipod Australia? Juan, sa anak pa yarimrimwar. Kunak no agnaed kayon ijay. Ta manubulan yung mat ijay. Balit talo abulan Ta bakasyon mat gayam pagiti anak na. Talubulan. Juan, Naggasat ka. Adaman damagag, friend. Anya dayta. Idi nagkikita tayo ijay park. Kat nadlaw ko kasla nakas-asid ti tumunggal may sakada kayo iti boss mo. Ay, kwa. Kaputa, sobra ti kinasingtot na. Iso naasidad kami ti tunggal may isa. Kasta ka de, kalpasan na. Inkuyog da ka man ni Australia. Agasam day ta ak kinasingpet ti amo man niya. Melba. Naggasat ka nakatumpong iti kasta nga amo, friend. Manmano ti kasta. O sige, friend. Baliwan tan tumanan ti agsarita, ha? Tani, maksudsan ti lutlutwag. Bye. Inidip na ti cellphone na. Kasla saan na akayat ti panagdamag ko may papan kadakwada iti boss na. Hello, bakat? Oo, anya. Kumusta ti panagpatrabaho yo? Hay, mayat-mat. Ay, nasayat no kasta. Aduda nga min ngagtrabaho. No dalaki di umda sa budget, kan agtultuloy ti trabaho da. Mabitin na malpas. Sakbay tinip-nip, nalpaston. Ay, nagpintas tong arudin ti balay tayo, Wen? Tapnumalpas ti balay tayo. Sa anak pa yung arud na agawid. Pa-extend ko ti kontrata. Kasta nga mitikid daw ni boss. Anya? Saan ka pa makawid ko nam? Isong agi inanos tayo pa ilaang. Linda, bakit? Pa yan? Ay, madin sa ti pa nagsaadya minerienda kay tayo lakay. Sige, bye. Bye. Ni, anya nga tan tinapasama kita asawa. Tatang, papayasan kayo makatan na. Ada ka di problema? Ni nanang mo. Imawag kita, kat ba't pa nagsarsarita mi. Nagmadi ka no tirusok na kat makaduldol. Anya tikin na ni nanang ta. Pambar na ba't di minirienda na? Siguro kat madiya, di pa nagsaad na. Saan yung unay apang panunutan, tatang? Maagasan day jay. Uno, nalamisan na siguro. Matana ka naklata, taadayo tayo kingkuha na. Sigurado ang nagtumaritan, tatang. Iso adi kay unay ang tandanang. Ay, inaday ko na. Nag-extend ni Linda iti kontrata na. Huwag ka no, tatang. Tapno, malpasan di balay mi. Ay, iso Di saan nyo pa'y nga road ang mapasangpot Huwag. Awan mabalin ko. Kan iso ka no matikid daw tipos na. Mala,
Ada kayo nga gasawa day ta. Nga mao din day ta, tatang. Pagkawidig ton. Saan nga agsupli? Agturpos mati ni Janice. Ay, wan ba't kit di Kan nalpas tumatan ti balay mi. O anya pa'y kumati pagsublian na, ano bilang? Damat kit di rason baw. Mala. Da kayo ti agtulag iti asawam. Uwan, tatang. Agsarita kami to ana saya. Marang sungbatan ni Linda ti awag ko. Aday na. Agriringan ti cellphone na. Hello, friend. Imawag ka man. Gaputa na bayagan na dita nagkita, friend. Tadi ka mat umayan iti ayuyang tayo aparke. Adulat na ngamin ti trabaho. Iso nga sa anak ama kaaliwaksay. Wan ang day off mo mat ti Domingo. Adulat na ti agsang puta trabaho. Adot sang sangwa. Uray Domingo. Agi na nakamat, friend. Masapol nga agaliwaksay kamat sagpaminsan. Oh, sweetheart. Sige, friend. Ado pa ti trabaho. Bye. Inintak nang ti cellphone na. Sino nga ta tinangibagan ni Mr. Anderson ti sweetheart? Itay agsarsarita kami kinilinda. Iso nga ta. Malmalpas matlangan to'y balay tayo, tatang. Manong Aldrin. Oo, nanak. Kat kasladyak mauma amang buy-buya iti kinapintas ti baro abalay tayo. Masapula sakbay apagyanan tayo. Kat pablisan tayo pa yung umuna, tatang. Akit mo na. So ngay nakto kasarita ti kura paruko. Tayson to ti umay mangiblis iti dayto ay. Anya nga ti handa tayo, tatang. Ay bagata ito pala ang kinanang yo Tabareng numang ipatulod iti gastusin tayo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Una ni Linda. Ang asaya at ti amo na kandag iti amin akabalay da iti daytoy abalay pagpapaayan na. Iso nga parang umay ilukat ti gayang ko ti Rita. Melba? Ha? Linda? Ang dakal ti tiyan mo? Sumra ka. Dito unag ti pagsaritaan ta. Agyaman hak. Apay nga imay ka. Gaputa na bayagan at di ka nakita, friend. Kumakit. Imbaga mo nga imo na nga umay ka. Tapno mailam mga anak, kasta ka di? Saan mon mailimod kanyak ti amin? Masikog ka? Wen? Oh, apin sangit ka mata. Ni ka di Mr. Anderson, ti ama ti sikog mo? Adda relasyon nyo, iti amo? Sana ko na nakapagtukyat. Idada kami di Australia. Ano niya? Napigsa ni Anderson. Saan ko na nalabanan ti Sulisog? Diyos ko, kasano nga rudan? Injayan at ipanagdan nami. Ano niya? Kat saan na ka na baybayan? Saan na ka nun ngagsubli niya Pilipinas? Ano niya? Itid na ka no amin ang kasapulan ti pamilya. Basta sana kung nagsubli iti pamilya. Jesus, kasano nga rudan? Naita tinadagso na parikot ko. Ano niya dayto yan? Iso sa anak ka makaawit niya Pilipinas. Aging gay ti sa anak ka makapagpasngay. Kasanon ton ti ubing? Iso dita ti parikot ko, Melba. Siguro, ibatik tulaktan. Ano niya? Unak tupay. Sa anak bidnot tinadlaw ko idi kada kayo adwa. Ngam apay anak relasyon ka ken kuana. Idin to taada asawa kan anak mo.
Tay kun akon. Nasulisog ako. Di mo ibagbaga ti kasta. Taamin tayo kat adaan tayo mo't iti panunod. Ammo tayo ti dakes kan nasayaan. Pagkawanin na, friend. Saan ka ngayon pangag? Saan asyak ti rumbon apagdawatan iti pamakawan. No di kat ti pinanawam a pamilyam iti Pilipinas. Mapakawandak nga ta. Ada ka di pa'y larantam ngagsubli iti pamilyam. Kaili ko dagiti anak ko. Kasano na talaga di dagton bulusan ni Anderson. Kat ti asawa. Ay ayadam ka di pa'y laem. Iti laksit anak ki relasyon kan iti amo. Ayatek ni Vic. Nga oray na ilaw anak ka ni Anderson. Nasulisog aklaan. Okay nga taajak maawagan ni Linda. Agriring mo ti cellphone na ngam di na matsungsungbatan. Tatang, asino daw awagan niyo? Di man nanang mo anak. Itay pa nga awagak ngam di na matsungsungbatan ti cellphone na. Ang mga nobisi, tatang. Iso nga, isardeng niyo pa'y lang ti mangawag kan kwa na. Taamangan na iso ti pangungtan ti amo na. O sige, isardag kong awagan. Anya ka di ti bagayo kung makininanang, tatang. Kumusta kuma? No nasaya atin tirik nana. Saan ko na nakontak? Manipod di nagsarita kami adi natuloy. Saan nga iso ti pagdanagan niyo, tatang? Gandamagak ko man no kaano nantong ipatulod di kwarta. Ngay gatang tayo iti baboy ang mapartinto. Urayan tayo latan ang may patulod na, tatang. Sayang, no nagawit ko man ni nanang, itinaitudi nga panagawit na kuma. Kadwa tayo kuman ngagnaad dito'y narenovate abalay tayo. Umaama, no? Nga mabayag pa'y ang makadwa tayo na nag-extend iti kontrata na. Ay, wan nga rod. Sa bagay, nasurok labasita na makatawan, agawidan. Kat sigun kan tatang, santon ngagsubli. Sapay la kumaa, ading. Ultimo ti pa nagturpos ko ti college, kat di na nadarayan. Wan nga rod. Sana bali. Tinapatag kat nakaturpusak. Kan nakapasaak pa yan iti nursing board exam. May saa ko na registered nurse, manong. Isong awanan rason, tapno agsublin tupay ni nanang. Kasla kaano laang day di damot tati may dito eh. Nakasubli at pa yan. Wanya Rod. Katagyaman nak. Taon tinasasaom iti pamilya kiti nagawid ka. Saan ko akayat? Asyak ti pagtaudan ti pan nakakibor ti pamilya. Numamon naman. Sikan amis mo ti pakaamonda. Jak amo. Na niya ti aramidak. Madiribo ka na ko na yan. Kasangan ti pamilyak. San ko idan ang makita no di nakbulusan ni Anderson nga agsubli ija Pilipinas. Dahil tatirigat na ita. Pudno naging awan ti biyag ko iti din na ni Anderson. Narang ay matan ti pamilyak. Ta nakapagturpusan nga agpada dagiti anak mi. Makuna, ang nagbaligi kan. Masao ka di abaligi da ito'y. Idinto ta. Nadagsan ti basol ko iti pamilyak. Dahil tati parikot ita. Kang runahan iti amin. Mapakawandak nga ta. Nagpartak nga glabas ti panawan. Makatawanan ti anak ni Linda. Anya di kunana. Inlamang ni Anderson ti passport na. Kan pa-extend naman ang panagnaag na dito eh. Anya ka di talaga ti plano dahi a Mr. Anderson kan Linda. Agdanadan kas agasawa iti agnanayon. Kasanong ti pamilya ni Linda amang ruuray kan kuanay jay Pilipinas. Nag
Partak nga glabas ti andaw, friend. Makatawanan ti anak yu ken Anderson. Wan nga rod. Anya ka di ti plano na. Agda na kami kano kasagasaw. Agtali na edak dituyan. Ang kasanon ti pamilya. Mariripo ka na kunay. Naibaglakit din tanapanan ti Australia ti medyo agkabaw nga inana akong trabida. Kantisan ang kayat ni Anderson agkaraawag di Pilipinas. At saan lalit? At apay sa bali parikot ko. Anya mananday ta. At amadi amarikrik na ni Anderson. Kasanon namatay? Anya? Apay nga taaman manon ti awag ni nanang manong. Wan nga rod. Day tapay ti pagladladingitan ni tatang. Ken sana makapagbayag ang makisarita kada tayo. Anya nga ta ti parikot ni nanang ijay. Adda nga ta parikot na, ading. Masapol ang makasarita tayo anang sayaat manong. Nakaawid ni Ninang Melba. Ken nakasubli pa yan. Ngam ni Nanang, saan pa ya pulos nagbakbakasyon? Ni ba't linda da ito'y umawag grabe eh. Apay nga ka. Ah. Hello, friend. Apay nga imawag ka grabe eh. Adaak dito hospital, friend. Apay, anya ti kadayo dita. Saan na makaangas ni Anderson? Isungay yung hospital ko. Anya nga rod ti ko na ti doktor. Apay nga sansangit ka. Ang gapot ako na ti doktor. Ang mga nadinan malasat pa eh. Anya? Nakaro ka nun ti sakit na itibara. Anya? Sige, friend. Impakaamuklaan kan ka. Bye. Bye. Jesus. Daytan ti parikot ita no matay ni Anderson. Kasanon po pa'y tibyak ni Linda. Ay, kapilitan nga agawid. Kasanon ti anak dagan Anderson. Tatang, apay nga inom kayo? Pangpaikat iti danag anak ko. Anya danag, tatang? Madanag anak kininanang iyo. Kaano pa nga awagak? Ngam saan latama ta sumungsungbat? Adan samat na saan na nasaya at na pagteng na. Ay na, tatang. Ad-adda madanagan kayo no kasta ti pampanunutin nyo. Siguro kat saan na lang amasang asong batan dagiti awag yo kan kuana. Paadot asikaswan na. Walang aging ga idi aday jabrod. Italaan ang narigat nga awagan. Isar ng yukit din taginom tatang. Umawag tulatan ni nanang numasango na. Di kay kadi unay at tandanag. Gusto daytan nga inom. Anjati kunam Aldren. Agin inom ni tatang mo may maysa. Wan apong. Tama problemahan kan Nanang. Nay, apay. Anjati problema na kandanang mau. Gaputi sana pa nakaawag kan kuana, Lolo. Anya, isulaeng ti problema na dayta. Gapot na amangan kanuno at dandakas ang napagtangkin Nanang. Ay, saus. Ay, tila ada pagdandanagan ni tatang mau. Sana laang siguro ang masango ti makisarita kini tatang mau. Ta ado ti trabaho na. Isumat ti kunakan kuana dayta, Lolo. Ay, amumat ni tatang mau. Akanayon nga ag part-time ni nadang mau. Tapno, adalaeng maipatulod na kada kayo a kwarta. Sa kalpasan na, madanaga na di na maawagan. Wan nga rod, Lolo. Umayo man bagbagaan.
Tama nga no, kanayunan naman ang tiyak bartak. Akas lady kapapan ni nanang iji abroad. Sige, apaw. Ay, umayak daw inton malam. Sabi na ko, ma. Makapangan ka dagito'y ginatang ko a prutas. Sana mabali na matay ni Anderson. Mapilitan akton nga agawid. Kadkasanon ti anak ko. Diyos ko. Anya dahi ti anas na strekon. Nairot sa titurog na. Nakasikig amat maturog. Anderson, wake up. Wake up. Naglabis. Oh, sana nga mga angas. Natayan ni Anderson! Hello, Linda. Apay ngay mawag ka? Awanan, friend. Awanan. Ha? Anya ti awanan? Natayan ni Anderson. Anya? Inumot din tinainom mo. Nay, talon abutay. Wen tatang. Sige, agtugaw kayo ta tumagay kayo man met. Oray ta kaluklukat may sapay abote. Ay nga, anak ko. Makadadaal iti salon at tinalabas nga arak. Isardeng munday ta. Tatang. Katapay nga agsangit kamutan. Ay saus, talaga nga doon din, nainom mo. Insukat naksamit di manugang iyo, tatang. Anya? Di namat sungsungbatan dagiti awag ko. Tatan samat sa balin nga ayatan na. Ay na. No anya la ti pagparparikotam. Ken panggapwam nga ginom. Ala, isardeng mo daytan. Unahin ni Tatang Manok. Imbaglaki tinda nakaturugan. Ay, no saan ngay may ni Lolo? Kat amang ano di na pa'y kumaisardeng ti aginumading. Mayat ti panangayab mo kini Lolo Manong. Naisot din ang ngag ni Tatang. Makapasuron mo't ni tatang no mabartak. No anyala ditan di may bagbagana. Un nga ron. Agasam. Atapan nakit din nga dan sa baling aramida ni Nanang. Gapulang ti saan na apan ang sungbat kadagiti awag na. Anya nga ta talaga ti rason ngamin. Adisong bata ni nanang dagiti awag ni tatang. Siguro kat busy la ang Manong. Takanayon mat ama panagsideline ako nana no malpas ti trabaho na iti balay ti amo na. Ay, sapay la ko mga rod takas tang agpaiso ading ko. Linda, anya ita ti plano tanay tabunan ti amo. Yak mo. Dandani pa yan ti kabulanak. Okay ka di kapailaang iti balay a pagpapaaya. Saanan? Anya ti kayan mo asawan? Makaungat kanya akong tiin aday di Anderson. Kastamot dagiti duwang anak na. Anya? Kaya't dakwayan nga i-terminate. Di inana. Kasano nga rodan no? Pilitan da kalatanga ikatan. Diyak mo. Awan rupa ka sumarang iti pamilya kaya Pilipinas. Kasano na iti anak ko. Kasano magkawit kami adwa. Saan mo't karoon akayat diinhan ni Anderson. Masapol asam ngum asititib kerda ito a problema, friend. No kasapulan nga agawid ka iti Pilipinas kat aramidam. Mapakawan na nga ti asawa kang dagiti anak ko.
Di padasem tulat tati agpakawan kadakwada. Bareng ka asyan, kan mapakawan da ka pa itinaaramid mo abasol. Tulungan ak man narod amang ipagnakadagiti ka sa pulak. Sige, agpakada akan boss. Da ito yung atanti karmak. Itinaramid ko. Anya nga ron. Tunggal tao kit agbasol. Ngam nadagsan ti basol mo, friend. Abus ta adda ta anak mo abungat ti panagbasol mo. Melba, Adda ebidensya. nagbali na ka na ruko. Apayadyak na pagkadkadan edi ni Anderson. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Doon na bulan nga awan komunikasyon iti asawak. Anya nga tan tinapasamak ken ko ana. Tatang, apay amay kulang kayo. Ni kadimanan nanang ti pampanunutan nyo. Wen anak. Taduan abulan nga awan komunikasyon tayo ken ko ana. Saan nyo kumaunay a pampanunutan ni nanang? Tapno saan kayo unay ngagparikod? Jak malitlikan na saan na panunutan tinayo. Tamadanagan nak. Abangan no addanda ka sa napagtinda. Awan mat nga ta, tatang. Apay nga ron ta saan tayo ang maawagan. Imbag pa yun dita agring lata ti cellphone na. Gam itakit sa anen. Aguray tayo pa'y basit. Katno di tayo tulat na makontak. Umasidag tayo to, nitinam namaan tayo nga ahensya ang makatulong kada tayo. Hello, friend. Apay nga mawag ka? Pre, pinagdalang na ko ni Tibalaya pagpapayak. Ano niya? Talaga adi na kan pinagbigyan ti inaday di Mr. Anderson? Wen, Sa dinong karote ayan mo ita. ada kita dito ayuhyang kayo alugar. Pagkikitaan tayo ka na dito paano tayo Pilipino. Saan ka apuman panaw dita? Umayak ita amatlaang. Mapanta iti opisina ti konsolwe no opisina ti gobyerno tayo. Amasaknan kada tayo nga OFW. Agpatulong tayo jay. Sige, bye. Ay na. Anya itanday to. Nagbanbanagan ti gayam ko. Anya ti aramidak. Mapampanunot ko pa iti pakamatay. Saan, friend? Kasanon ti anak mo, nadadakas ang mapasamakan ka. Kasanulaangan ti biyag na ta anak mo. Anya nga ro ti kasaya atang aramidak. Mapantan iti ibagbagak a pagpatulungan ta. Bayat adi pa'y maasikaso ti panagsublim iti Pilipinas. Tulungan ta kay Jay. Ang yaman akan ka. Nagdakkelan ti sakripisyo ang gapuit pa nagbintot ko. Anya ko mga rot. Asino ko mga rot ti mangtulong kan ka ita. Wapay kit di ajak malanang panunot. Apay ngamin. Agawid akong dita Pilipinas, Vic. Anya? Agpaiso? Nagsaya atin no mapanunot mo ti agawid. Ang maguray ka. Apay akas na makasangsangit ka, Linda. Kwa, gaputa. Ada problema. Anya ti problema, ma'am. Huwag no, iso ka ti rason nga gawid ka. Kaya iso ka ti rason na di na ka nakontak iti kan labas. Uwen. Apay, anya ti problema. Lading hitak na. Diyak maibaga dito eh. Nasaysayat na agsasango tayo kadagiti anak ta. Isuntot pa nang ibagak iti dahito yung problema. Kaya makita kayong tupay mat. Sige. Bye. Ko, sumang pwede ni nanang iyo. Kat no, anyan tuman tiyag bali na problema. Kat saan tayo kumabaybayan, ha? Nadagsan nga tati iyawid ni nanang a problema, tata. Mabali na kasta.
Ngamin, di pa inalpas ti kontrata na nga magawid yan. Anya nga ti parikot ni nanang. Urayan tayo. Katilang ipagpag-aasik kada kayo. Tulungan tayo kumaninanang yo, ha? Saan tayo pa'y ang maibaga? Nung matulungan tayo ano saan ti problema ni nanang. Tadi tayo pa'y mutamon anya ti problema na tata. Agawid akon, friend. Ngamjak amo. Numaden akpa ti pamilya kaya Pilipinas. Sigurado lakit ni. Amakla at danto no makita dati anak mo. Mabayin ako mga parang kadakwata. Gamawan ti amo kasabali apa panak. May mayat no sangong ti problema, friend. Kanlaglagi pa ti pakasipnan ti pamilya. Agyaman na kadagiti balakad mo, friend. Tulungan na kumamang ikararag iti apo. Masapay ko matamaawat dakmatlaang dagiti ipatpatag ko iti biyag. Mabitla. Nasaysaya at siguro. Amapan ka nga umuna ijay kadatatang mo. Lolo, umay kayo ijay balay. Tajay kayo ton amang rabiin ton madamdama. Datayo amin ti mangpasungad iti sasangpet ni nanang. Sige apaw. Ay na, mailiwak mat ang makiinistorya iti inayaw. Sapay la ko ma. Tasan unay anadagsan ti sangpet na problema ako nana lolo. Ay, apay kat ngamin, ana ay kuyog na dayjay a problema ako na. Saan nga ta nga adda sakit ni nanang lolo? Ay, Diyos ko, awan kumamat apaw. Hindi mo man ibagbaga ti kasta. Tapno saan tayo nga agnerbyos amang pasungad kenkwana. Maborbor tiyanak ngamin lolo. Anya nga ti parikot na ako nana. Ay, saan ba't nga ta adakas, apok? Amangan no, adakit din sakit ni nanang. Takas ano, kanayon ti overtime na. Ayat na lang adakkel ti maipawit na. Ay, sapay la kumaa. Saan akas ta, apok? Wan nga rod lolo. Ay, tano bilang takas ta, tinapasamak. Ay, saus. Anya nga iti serbina ang nagsakripisyo. No, isumot ti nakaalaan da iti sakit. Sapay la ko ma, lolo. Taawan sakit ni nanang. Oh, hello, friend. Nakadanon ka ka din di tabalayo, friend? Este balay da tatang mo? Saan pa? Ngam asidad kamin. Anya nga rod ita ti marikrik namon. Aglalaok. Matandanaganag. Nga magagaranak ang makakitan iti pamilya. Kastamat ka dagat itadakkel ko. Diyak ka muna niya ti aramidan na kanyak no sumangpot kami. Basta uray anya ti mapaspasamak. Aklo ng latan. Anya nga rod. Una, uray patayon dak pa yan. Ay, sus, friend. Laglagi pam ti imbagatkan ka. Panunutang kumata anak mo. Kasi mat no dadakas ang mapasamak kan ka. One friend, katagi amanak tanda kalatamang pagtutib kar iti pakinakam ko. Kaputa na singit tanga kaya. Kantyak kaya nadadakas ang mapasamak kan ka. Sige nga ron. I-message na to na anya di update. Sige, bye. Bye. Madanagan ka talaga. Ngamawan mabalin ko. Awan sa bali apa panako na pagkamangak. Santak mo't nga tapat ayan, dagiti naganak kanyak. Sino nga tati kadwa ni nanang asumangpat ako nana? Sa balit agparparik na kanyak ading. Lolo. Ay, kat maambuan tayon to, apaw. Saan mo't ngamin akayat ni tata nga sumurot tayo? Ay,
Ay, hustumot kiti. Isulaeng tinapan. Sa balit agparparik na kanyak, idi pay laeng lolo. At dan sa bali nga atap ko. Anya? Ang mga no, at dalalaki akadwana si Mangpet. Anya? Aldrain. Saan ko lakit di ang mapakawan ni nanang lolo? Ang ilipot ka! Uray, dardarap ti Ropak. Tapno may papas mo tigurang kanyak. Saan ka alaptan, Hik? Apay anaaramid mo na ito'y Linda. At apay anak yung insangpet mo. Pagkawanin dak. Anya man na panno sa tipay mo kanyak. Kawatit. Anya tinagbasulak? Tinagbasulan ni kan katakas to'y tinaramid mo. Na ito'y kaditi katukad na giti impaw-pawid mo akwarta. Inlagom ti bagim. Ha? Nagdakis ka Linda. Mabalin ka di adeng gap ti palawag ko. Nung kasano na pasabak ti kastoy. Anya pa ilan ti palawag mo? Naglawagan ti panang lipot mo kada kami. Apay! Apay ngayon lakom ti dayaw mo. Ayat mo lang arumang ay tibiyag tayo. No amok la kumakastoy. No amok la kuma. Saan mingin pagarup? Apakay papainan migahim ti bagbagay din ni nanang aparikot na. Laksid kun nga ina, lolo. Yakun kayat amakita. Apok. Panakaawat ti kasapulan ita ti inayaw. Isu adi kay kumaipaidam ken kuana dayta. Nailawan ang nagbasol. Ket pakawanan niyo kuma. Saan may mapakawan, Lolo? Nakababain unay tinaramid na basol. Isu ang TV kaya't akadan na. Dito'y kami balay yung agyan ko ni Manong Aldrin. Ay, mayatlat No, dito'y balay apabaawan nyo tigura yo iti inayo apaw. Kami tilaang idaw-dawat ko. Saan nyo kumaabay-bayagan nga ito, di pa makawan nyo kankwana. Janice, napanan ni lolo. Napan na kinita dagiti pastor na Manong. Kat ni tatang. Saan ko nadanon? Itaman pa'y ajak nadanon nga agin inom iti arak. Saan ko nga mo? Adalaang papanak ko na naman. Amangan no na pa ni Jay Bangir. Saan ko nga mo, Manong? Sorry. Ngam uray asino ti mangibagbaga. Kan mangkidkid daw kanyak nga awatak ni nanang. Awan makaalukoy kanyak. Manong? Nang nangruna iti dayjay nga ubing. Ngam ko na ni Lolo. Kabsat ta dayjay. Taninanang ti inana. Anak ti basol dayjay, Janice. Ngam awan mat basol dayjay ako na ni Lolo. Naguray ka man. Kahit mo asawan. Napakawan mo ni nanang. Idinto ang nagdakkel ti pakaibabainan ti inaramid na. Manong? Pudno. Rimang ay tibiyag tayo. Ngam inla ko na ti kinatao na. Insukat na ti dayaw na iti kwarta. Manong ko. Amam ka di. Awan pa irupa kun asumarang kadag iti kalugaran tayo. No lumabasak. Agkikin ni Simda. Kit amok ada tayo ti pagsarsaritaan da. No saan kayo ang mabain? Siyak, mabainak. Kaya't ko pa'y kit din ti pumanaw. Amang ano ni Lolo Daytan? Mabitlaang. Umaya kon. Kumusta kayo, anak ko? Ah? Tatang?
Atang? Nanang, nagkuyog kayo? Gaputan na pakawan na akong ti amayo. Anya ti kayat tasawon ti panagkuyog yo adwa. Tatang, nanang, Diyak kaya't amarakrak ti pamilya tayo, anak ko. Iso a pinakawan kon ti inayo. anya? Etyo ka di nga iraman da kayo akagura, tatang? Pakawanan da ko anak ko. Saan da ka mapakawan? Mangibabain ka, bakit? Sige, tatang. Agdin na kayo. Ngam saan at ito'y balay? Pakawanan da ko anak ko. Pakawanan da. Ni Melba, isuti umawag. Hello, Melba? Kumusta ka, Bren? Saan dakla ta mapakawan dagiti ang anak ko? Ada kita dito'y balay. Dito'y balay dagiti nagadnak kanyak. Kasta ka di? Wen, Gandi, Vic. Anyamat ti kunana. uri kas ano, naawatan na ti palawag ko. Kaya't na, maornos ko mati pamilyami ng inraman dagiti anak mi akinagura ti amada. Nagasat ka pa yung ngaron. No naaklon na kanibig, itilikudan tinaaramid mo abasol. Ngam dagiti anak mi. Diyak ka mo nung pakawandak pa'y. Imanaw da pa yan iti balay mi. Tas anda kayat ti agnaad iti balay. Anak kay gastusan dagiti nagtaod iti dakas. Dagiti patulod ko ti kayat ko asawan. Anya? Sa dino nga ron tinapananda. Iti ayan dalulo da. Iti balay da katugangak. Una yun, dagiti anak. Ngam ti asawa. Aniyan ang kinataron na ti panagayat ti asawa. Wen friend, nagasatak pa'y laang. Gaputa iso, tinakiasawaan. Aldrin, apo. Ano pa yan nasursurom ti uminom iti arak? Italaang apong. Uray ka diti amayaw kat iraman nyo pa yan akagura. Gaputan nagpalilaw iti dayjay abakat amang lilipot, lolo. Nagdakas a babae. Agasan nyo. Pinakawan nakit din. Kat nakadagdagsan ti basol ti asawa na. Ay, Aldrin. Di pa makawan. Kat iso ti makalukat iti gura kendagansan iti barukong. Iso nga ipaayo kumabatan kinanang yun ay ta. Saan, lolo? Saan kunto ang mapakawan? Ay, uray kasano ti kadagsan ti nagbasulan ti inayaw. Saan yun to ang mailaksid? At ti dara nga agtartaray kadag iti oratyo nga agkabsat. Kat dara na. Ay na, apog. Uray lumasam ti bagim iti arak. Saan to nga agmaw-maw ti marikrik na magura iti barokong maw. No saan mo nga amaw ti mamakawan. Ngam, lolo, Iwak siyo ti gura iti puso yo. Tapno lumag-an ti barokong yaw. Diyo ka di kayat. Anaragsak kayo madan a pamilya. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na ito nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tayo sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.